Pano ndi pa Nyasa VoiceBox, ndipo timanena mobwerezabwereza kuti Amalawi tili ndi ufulu wa ndale umene udaperekedwa pa Section 40 ya malamulo a dziko lino la Malawi, Constitution of the Republic of Malawi. Section 40 imatipatsa ife Amalawi ufulu opanga ziganizo mwaufulu za ndale. Umatipatsa mphamvu yosankha mbali imene ya ndale ifeyo imene tikuifuna kuti tiipatse sapoti kapena kuti tidziyilankhulira. Ndiye pano munthu ukhoza kukhala wachipani cha mcp nkumasapota mcp, zimenezo ndithu ndi ufulu wako. Komanso uli ndi ufulu owona kuti ngati mcp ikupanga zinthu zosokonekera zimene iweyo ngati munthu sukugwirizana nazo, ulinso ndi ufulu oyankhula modzudzula chipani cha Malawi Congress Party. Zimene pano lero amayi wena akuwalankhula mayi Jessie Kabwila, kuwadzudzula kunena kuti ayi, simukulankhula bwino. Pamene a Mutharika achita bwino, tiyeni tiyamikire, komanso ngati chipani chathu cha mcp sichikuchita bwino, tidzidzudzula. Ndiye akufunsa mayi amenewa kuti, kodi a Kabwila, mukamati Amalawi akufuna a Chakwera, Amalawi ake ati amene akuwafuna a Chakwera lero, poti 3 months in zikuoneka kuti a Peter Mutharika zinthu zikusintha pang'ono ndi pang'ono? Tiyeni limodzi pano Nyasa VoiceBox, tamvera amayi amenewa, ndipo akamaliza timati musangochoka, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Mwandikhulupiriratu mawu anga ajatu, mwandikhulupirira. Mwina enanu mumaona ngati kuti ine mayi Jessie Kabwila ndimadana nawo. No, mayi Jessie Kabwila sindimadana nawo, koma zimene amayankhula ndi zinthu zimene zimapangitsa Amalawi kumadana ndi chipani chathu cha Malawi Congress Party. Mwandimva, eh? Zimene ayankhula pamene pajapo, muona kuti chanzeru ndi cha pafundo zomwe ayankhula zija, chanzeru chomwe mwachiona pamene pajapo ndi chani? Palibe chanzeru chomwe ndachionapo. Akanena kuti Peter Mutharika walephera kulamulira dziko lino kwa miyezi 4, Amalawi amba kudandaula, amba kufuna Chakwera. Amalawi ake atiwo? Amalawi ake atiwo amene akufuna Chakwera? Amalawi ake atiwo? Ah, ino tatiye tisamangobakira zina zilizonse, tizidzudzula, kumalimba mtima kuyankhula, osamaopa yayi. Apapa apala, osamangobakira kuti chipani chi ndi chathu yayi. Apala apapa sanayankhule za nzeru. Zomwe ayankhula apapa sanayankhule za nzeru, mbwerera zokhazokha, mbwerera zokhazokha zomwe ayankhula apapazi. Ine nde ndakhwacha 0 pa 100, 0 pa sizinatimvekerenso bwino lompang'ono pomwe. Ndali tcheru kumvetsera, koma ayi, palibe chomwe ndatolapo. Ah, inu tatiyeni pena pake tiziyamikira. Ndimanena kuti munthu akachita bwino tiziphunzira kumuyamikira. Munthu akachita bwino tizimuyamikira ali moyo, osati munthu kumadzamuyamikira atamwalira kuti anali wabwino, anali wabwino, pamene ali moyo mumamunyoza, ali moyo mumamuzuza, ali moyo mumamukana, simumamufuna kuchipani kwanuko. Wamwalira ndiye kumampatsano ulemu, anali munthu wabwino. Zona zimenezozo? Amalawi, tatiyeni tiziphunzira mwamuyamikira munthu ali moyo. Mwandimva, eh? Ndikutanthauza chani mene ndikuti pamene papo? Nthawi zonena kuti tizitha kukhala anthu anzeru omaganiza. Munthu akachita bwino tizimuyamikira. Mmene apangira Peter Mutharika apapa pa miyezi 4, Amalawi sitingayamike yayi, eh? Kungomva kuti ndi ndale, ndale nkutcherana, amatcherana choncho. Tatiyeni tizimuyamikira munthu akachita bwino. Peter Mutharika wapanga, wakwaniritsatu zinthu zina zomwe analonjeza kwa miyezi 4, pamene ife mulamuliro wathu kwa zaka 5 palibe chomwe tinakwaniritsa. Samabisenso apapa, ndimanena mobwerezabwereza, sindimabisa ndipo sindimaopa ayi, ndimanena chilungamo chokhachokha. Pa zaka 5 Chakwera anakwaniritsa chani? Ndi zinthu zambiri zomwe zimatiphinja ife mdziko munomu. Mwandimva? Ndi a Peter Mutharika akoza zina ndi zina, zikuyenda, mafuta akupezeka. Mafuta aja timachita kuvutikira aja, umagona ma filling station, azimuna athu umatinamiza kuti akagona filling station, akagona chibwezi. Zinali zabwino zimene zija? Zinali zabwino zimene zija? Amapezeka kuti akutinamiza, akubwera mamawa anali mwafuta pamene anali ku chibwezi. Mukuona kungozipakapaka zima oil zizimveka fungo ma zovalazi ngati kuti anakagonadi ku mafuta pamene anali ku chibwezi. Zimene zinali zabwino? Peter Mutharika wathesa zonsezo. Mafuta akupezeka pena paliponse, chimanga kugawa, anthu akwathu alandira chimanga thumba thumba, osati silogawana yayi, eh? Paliponse akupereka chimanga, akugawa fetereza ndi uyu. Zinyengo zikungochitika chifukwa cha mafumu, chani chani, koma munthu chimanga wapereka, fetereza wapereka. Kuyamikira kupose pamenepo, Amalawi? Mayi Kabwila, pena pake mukamayankhula muzitha kukhala ndi nzeru mukamayankhula. Sindikudziwa kuti mutu mwanu mumayenda chani mukamayankhula. Musamakhale ndi timoneti akutameni kuti inuyo mumadziwa kuyankhula, kapena anthu ena amakuyamikirani kuti mwayankhula bwino, mwayankhula bwino. Ayi ka, kwa Amalawi sizimamveka bwino zimenezoyi, sizimamveka bwino kwa Amalawi iyayi. Amalawi amakhala kumamvetsera zomwe mukuyankhula. Munthu aziti akamamva munthu kumati, "Ah, munthu wayankhula uyu," munthu azisinthika, azisintha maganizidwe ake, mumtima mwake azisinthika ngati kuti akuva ulaliki, kuli kuyankhula kwa munthu fundo zoti Malawi kusintha, mpaka nakutembenuka nkuti, "Ine ndikalowa MCP," chifukwa cha mayankhulidwe, pamene inu zomwe mayankhula ndi mbwerera zokhazokha. Nkona amangopezera akungokutukwanani ma social media. Musamaphweketse ma social media kuti kapena zapa foni izi za ma social media. Ayika, musamaphweketse zimene zijazo. Ndimene ankaphweketsera Richard Chimwendo Banda kuti e, mwaona e, akulengeza kuti akutsogola ndi Peter Mutharika, zimenezo ndi zabodza. Zimene adali atayeza ataona. Musamaphweketse zinthu iyayi. Mwandimvera? Musamaphweketse zinthu iyayi. Ndezi mumayankhula mayi Jessica Kabwera, mbwerera zokhazokha, mbwerera zokhazokha. Inu mukadandaula. Richard Chimwendo Banda adapalamula, kaya amumangaso amumange. Anapalamula, malamulo agwire ntchito, malamulo agwire ntchito mdziko munomu. Sikutinso kapena akumuzuza kapena akutani, ayi, malamulo agwire ntchito. Inu mukuyiwala kuti anzanunso munkamanga? Mukuyiwala kuti anzanunso munkamanga? Mesa mulamuliro wa DPP enanso munamanga? Ija inu Chisale mene munamuzunzira muja, apapa ndi mudandaula chani? Ine sindikuchionanso chifukwa choti mudziyankhulira. Mukamayankhula choncho mumapasanso mkwiyo Amalawi, chifukwa zimenezonso munazichita iniyo chitira anzanuwo. Ndikudabwa kuti mumakhala kukamwayasa umayankhula zimenezo chifukwa mukuyiwala mbuyo mukuti munapangiranso zimenezo za anzanu. Amalawi akungokutengani kuti iniyo ndinu achitsiru ndi opanda nzeru. Mukamayankhula zinthu ngati zimenezo, kubwino kungokhala chete, muzingodandaula chabwino, tiganize yango ni beloyo chabwino, umangodandaula, osati umayankhulanso zinthu zina ndi zina. E, sakuyendetsa bwino dziko lino, e, mwakuti mwakuti, kwa miyezi 4 Amalawi ambakale odanda, akufuna chakwe, akufuna chakwera Amalawi kali ndani? Ah. E, zinthu zisanakwaniritse, e, zinthu zina sanakwaniritse. Inu mukanena anzanu kuti sanakwaniritse kwa miyezi 4, inu mwatha zaka zingati musanakwaniritse zinthu? Ah, ine ndikuona ngati bwino kungokhala osamayankhulanso zinthu ngati zimenezo. Zinthu ngati zimenezo zimene zimapangitsa kuti azikutukwanani, zinthu ngati zimene zimene zimapangitsa kuti anthu azinyoza MCP, zinthu ngati zimene zimene zimapangitsa kuti anthu ena azipezeka akugolesi ndi chipani cha Malawi Congress Party. Eh, Richard Chimwendo Banda anapalamula mdziko muno, malamulo akugwira ntchito. Kodi zomwe anapanga iwo aja, zimene anapanga iwo aja, anakhala munthu wina wapanga zimenezo, akanamva bwanji? Anakhala kuti ndiwo akupangira kubanja kwawo, akanamva bwa? Ndefe sitikuweruza pano, sitikujaja pano. Angaweruze ndi akhoti. Akazapezeka olakwa azalandira chilango, ngati si olakwa azatayika, azawataya. Nde inu mugwiritsa ntchito mphamvu, mufuna muzikhala ngati mukalamula khoti, kukhala ngati kuti mukhala pamwamba pa lamulo. MCP ikhale pamwamba, malamulo akhale pasi. Zona zimenezozo? Ayi, osamapanga choncho. Zimenezonso zimene zimapangitsa mkwiyo, Amalawi azikhala okwiya kwambiri ndi chipani cha Malawi Congress Party. Mwandimva? Umakhani timene ti, koma MCP bwanji idzasintha? Koma MCP idzasintha? Mphamvu umaonekabe muli nazobe, koma muli kunja. Mwaona, zimene zonso zikuwadetsanso Amalawi kukhosi. Ndi inu amayi Jessica Bwere, zomwe mumayankhulazo mbwerera 100 pa 100, not 100 pa 100, 0 pa 100, mbwerera zomwe mwayankhulazo. Mwandimva? Ah, inu mayi Kabwera, pena pake ine kuchipaniku ndimanena mobwerezabweza kuti mayi Kabwerawa mukanachotsa. Anangokumana ndi akeni Sonda onse, mitu yawo imakhala ngati sigwira akamayankhula, amakhala ngati amwakachaso akamayankhula zinthu, amaononga zinthu. Iwo amafuna azizirama kuti anthu ama, a, a, anthu azarama kuti amadziwa kuyankhula, pamene amaononga zinthu, amaonongatu zinthu zimene zimakwiyitsa Amalawi, zimapezekera akungowatukwana. Zona zimenezozo? Momwe kamba fundo, momwe kamba zinthu zomveka bwino kuti Amalawi akazimva aziti, "Koma munthu wayankhula." Akankhulanso mbwerera, mbwerera zokhazokha. Zina ndiziyamayankhula pamaliro zija zosadziwikanso bwino. Tatiyeni, munthu tizimuyamikira ali moyo. Mwandimva? Tiziphunzira munthu kumuyamikira ali moyo. Apita Munthalika apanga zinthu, tiyeni ayamikire, osati munthu umadzamuyamikira atamwalira ngati sachitika kumaliro aja anachitikawo. Mukamuyamikira munthu atamwalira pamene ali moyo mumamusala, mumafuna kumchotsa ku chipani inu nomwe. Apa wamwalira, kuoneka nkhope zolizoli ngati anthu achisoni, koma muli anthu oyipa kwambiri chifukwa ti wamwalira munthu uja, mwamufuna chifukwa ti wamwalira. Zona zimenezozo? Zinaso ndiziyambwera anayankhula Moses Kunkuyu akankhula pamaliro. Mmadika ati munthu amwalire ndi muzikankhula zimenezozo? Mbwerera zokhazokha. Mandimvetsa chisoni kwambiri azibale anga Malawi Congress Party. Mumaganiza bwanji mukamayankhula? Mukamazimveranso kachikena mukayankhula, mumafira bwanji mumtima mwanu kuti zimene ndayankhula zisimbwerera kapena anthu Amalawi sizinakhumudwitse? Ah, 0 pa 100, mayi Kabwera, zomwe mwayankhulazo, zomwe mwayankhula mayi Kabwera, 0 pa 100.